Ntawm no nws yog ib nqe tseem ceeb uas nws yuav los txiav txim koj lub neej. Li ntawd ua ntej tshaj plaws koj yuav tsum tau los nkag siab, yuav tsum tau los paub txog nqe ntawm no hais tias nws mus li cas. Mloog kom zoo zoo koj thiaj li yuav nkag siab. Ntawm no nws yog ib nqe hais tias ua ntej koj yuav ua ib yam dab tsi koj yuav tsum tau los txiav txim siab ntawm koj tus kheej, yuav tsum tau los txiav txim siab koj txoj lag luam hauj lwm. Nco ntsoov hais tias tus uas yuav muab tau lub neej zoo, yuav muab tau txhua yam rau koj, nws tsuas yog koj tus kheej nkaus nkaus xwb, yuav tsis muaj ib leej twg uas nyob rau sab nraud yuav los muab tau rau koj. Yog li ntawd hnub no koj yuav ua ib yam dab tsi koj yuav tsum tau los txiav txim siab ntawm koj tus kheej, tsis txhob cia lwm tus los txiav txim rau koj tus kheej, tsis txhob cia lwm tus los txiav txim rau koj txoj lag luam hauj lwm, tsis txhob cia lwm tus los txiav txim koj lub neej. Koj yuav tsum tau los ua koj lub neej, koj yuav tsum tau los txiav txim koj lub neej, vim rau qhov tias lub neej no nws yog koj lub, tsis yog lwm leej lwm tus lub. Yog li ntawd koj yuav ua ib yam dab tsi koj yuav tsum tau los txiav txim siab, koj yuav tsum tau los nqis tes ua, thiab yuav tsum tau los txiav txim koj txoj hauj lwm uas koj yuav mus ua ntawd. Ho yog hais tias koj yog ib tug neeg uas koj pheej nyiam tso lwm tus los txiav txim koj lub neej, tso lwm tus los txiav txim koj tus kheej, koj yuav ua dab tsi los koj pheej noog, koj yuav ua yam tod los koj noog, ua yam pem los koj pheej noog. Yog koj yog ib tug neeg uas nws coj zoo li ntawd ces koj lub neej tam sim no, yog tias mus lawm yav tom ntej koj yuav cia rau lwm tus los txiav txim rau koj lub neej tas li, los yog tias los txiav txim rau koj txoj hauj lwm tas li. Yog tias lawv pom zoo ces koj ua tau, tiam sis yog tias lawv tsis pom zoo ces koj yeej ua tsis tau thiab puas yog? Feem coob peb lub neej tam sim no, peb tsis yog nyob nrog peb lub neej tiag tiag, peb tsis yog ua peb lub neej tiag tiag, peb cia lwm tus los pab peb ua lub neej, peb cia lwm tus los xaiv peb lub neej. Vim li cas kuv hais li ntawd? Vim rau qhov hais tias yus ua ib yam dab tsi los yus pheej noog tas li, ua yam no los yus pheej noog tas li, ua yam tod los yus pheej noog tas li. Yog li ntawd, thaum yus mus noog tau tej tus zoo, lawv txiav txim yus mus rau yam zoo, txiav txim yus lub neej zoo ces yus yuav tau lub neej zoo. Tiam sis yog hais tias lawv txiav txim yus txoj hauj lwm ntawd nws tsis zoo, los yog tias lawv txiav txim yus lub neej tsis zoo ces tom kawg yus lub neej yuav tsis zoo. Thaum yus lub neej txom nyem ces yus yuav muab kiam rau tus ub tus no hais tias tim tus ub tus no, tim tus pem tus nrad es kuv lub neej thiaj li zoo li no. Feem coob peb ua tib neeg nyob no mas pheej nyiam pov txim. Vim li cas nws ho nyiam pov txim? Vim yog nws lub neej nws tsis los ua, nws pheej cia lwm tus los txiav txim, nws pheej cia lwm tus los pab nws ua lub neej. Yog li ntawd nws lub neej thiaj li nyob qhov qub tas li, thiaj li txom nyem zoo li qub tas li. Thaum uas nws txom nyem nws nyob qhov qub tas li ces nws yuav muab kiam rau tus ub tus no, kiam rau txoj hmoo hais tias nws tsis muaj txoj hmoo zoo ib yam lwm leej lwm tus, nws lub neej thiaj li tsis zoo. Nws tsis muaj txoj hmoo zoo ib yam lwm leej lwm tus, nws thiaj li yug los poob rau tsev neeg txom nyem, thiab muaj tus no tus pem los cuam tshuam nws txoj lag luam hauj lwm, nws thiaj li ua tsis tau. Feem coob peb ua tib neeg nyob no mas peb pheej nyiam pov txim los rau nqe ntawm no. Vim li cas yus ho pov txim tas li li no? Vim yog yus tsis muaj ib txoj kev kawm paub. Yog li ntawd thaum uas yus tsis paub yam dab tsi lawm ces yus nqis tes mus ua yam tod los yus tsis paub, ua yam pem los yus tsis paub, ces yuav cia lwm tus los txiav txim yus lub neej tas li. Nco ntsoov hais tias lub neej ntawm no nws yog koj lub, nws yog koj lub, yuav zoo thiab tsis zoo nws yog koj yog tus xaiv, tsis yog koj cia lwm tus los pab koj xaiv koj lub neej. Koj yuav tsum tau los txiav txim koj lub neej, txiav txim koj txoj lag luam hauj lwm, nws yuav yog ib qho tias tseem ceeb los yog tias zoo tshaj rau koj. Yog li ntawd, kuv los ntsib nej li no xwb, kuv vam thiab cia siab hais tias daim video ntawm no yuav muaj nuj nqis rau koj tus kheej los yog hais tias yuav pab tau koj tus kheej xaiv tau ib txoj hau kev rau koj tus kheej taug mus lawm yav tom ntej thiab yuav ua rau koj txiav txim siab tau txhua txhua yam los rau koj tus kheej. Li ntawd peb mam li sib ntsib dua, thov sawv daws nyob zoo.